wabarakatuh. Ulôn Teungku Hasanuddin, pimpinan Dayah Terpadu Inti Darul Hasanah. Ateueh keujadian nyang ka beredar video nyang seusunggoh jih adalah nyang pertama, santri Teungku Muhammad Khairi nyan meuteumé meurukok lé ustaz lam kama, sidroe meurukok. Awak laén na kalon, sehingga icok lé ustaz, imé likot, icukôp ôk. Kesalahan karena meurukok nyoe cit kana lam peraturan dayah. Oleh nyan, ya lapor lé aneuk miet, lé santri laén keunoe bak Umi. Kebetulan Umi teungoh di blender capi untuk peugöt mi. Mok pajoh awak nyan lé teumbeuet enteuk, keuneuk boh lam plastik es, meuculok gokak. Karena refleks dengan hana sengaja, Umi jak likot, ipleue lah capli bak bibi. Pat laén hana ipleue, cuma bak bibi. Oleh ipleue nyan, nyoe kan tarencana untuk pleue capli. Blender capli untuk mé keudeh jak capli awak meurukok. Tapi cit teungoh blender capli untuk peugöt mi. Geumé, mé lah secara refleks, hana sengaja mé likot. Ipleue lah awak bibi meurukok. Peugah bèk lé kapiep rukok, mubah. Karena kah ka mulang kali, awak nyan ka lheueh cit kapiep rukok, ka peutik ka meuteumé meurukok. Sehingga lheueh peugah nyan di Umi langsung woe lom rumoh keunoe teupeu bak kantin. Oleh nyan yue manoe lah aneuk miet nyan. Si santri nyan rupa jih ka manoe. Yue woe keudeh rumoh Ma, lheueh woe Ma hana Ma, yue woe rumoh droe, trok rumoh droe lah ipeugah video nyan, seakan tanyoe siram icapli ateueh ulèe dan bak badan. Padahai nyang beutôi jih hana, kon nyang mandum. Mungkin hanya nyoe nyang jeuet lôn peugah. Akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.